Apa? Masih bocor. Cuk. Oleh SMA Negeri 1 Junjung Singkang. Manolah ini. Cukuik dunsanak. Nan kami pinta sagalo kami anak mudo. Sagalo kami anak mudo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun, tobat dengan satu. Cupak panuah bantang balanjuang jatuah ka dalam tigo luhak pusako adaik. sampai ka tapi, dari pintu sampai ka halaman. Sampai kami. Kami nan bukan urang cadiak pandai, bukan urang santiak salah. Limu baulah simpan. Kami ketek mudo matah, umua nan baru satahun jaguang, darah nan baru satahun jaguang. Kami dari tim randai SMA Negeri 1 Junjuang Siriah, Kabupaten Solok, handak maantakan carito randai nan bajudul Ratok Maleh. Kok tasabuik namo jo gala, kampuang jo halaman, bila di Kabo gadang pandai lah duo, makan barulang ka parang. Adaik pulang ka nan pusako, salam pulang. Salam takzim manjadi. Randai dibaok tagak, hanyolah itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oi, si Midun nan taimbang. Dalam bacandu jo narkoba. Eh, jak Fani. Anak taluk lah, Kak. Kak, Kak. Dut. Dut. Oh, Bidut. Datang kamari. Ado rundiang nak basalasai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo kok karan nan tajadi? Dima susuik nan tak salasai? Atau rundiang nan tak indah? Ang Dun alah batambah gadang. Kawan samo gadang nan jo ang. Lah ado nan babini. Lah banyak nan babini. Rajo kantua lah. Sipak ka badan diri waang, mamak mandapek ka waang. Siang waang bajudi, malam waang bisuak sabun. Apolah pandai urang kampuang kabake mamak. Mamak urang tapandang dalam nagari. Sagani dek mamak. Kamanakan Sutan Ali Dirajo bisuak sabun balanjo. Mamak Sutan Ali Dirajo, apo kato dari mamak, itulah kato nan sabananyo. Tipak ka diri badan denai, Mak, alun taniaik denai buek karajo. Usah curito dipabanyak, maramang di kuduak di lubeknyo. Jikok denai ka mandeko, jikok denai ka manganjo, indak sia nan ka malarang, walaupun mamak kanduang den. Woi, Bidun, kamanakan nan indak tahu untuang. Den suruah waang mancari karajo, karajo haram nan karajoan. Lah muak den mancari waang, daripado den salamato ancak bakiro waang di siko. Mamak Sutan Ali Dirajo, banyak bana ciminyak mamak. Iri iyo ka bakato den, indak sia nan ka malarang. Sadang ka mandeh den, indak talok malarang den. Unun ko mamak. Woi, Bidun. Tinggalah mamak di siko. Aden ka pai. Allah, tu jantan kami. Hati mati, urang datang. Antah sia nan kato, antah di urang nan marasoi. Usah rusuah badan ka ambo, pambuek kampia nan nyo baki. Usah rusuah mandeh ka ambo, ambo ko anak laki-laki. Asanyo batu ko tabanam, asanyo sabuik ka tarapuang. Jantan mandeh lahiakan, sampai kini jantan juo. Samantang pun nan baitu, taingek kato dari rumah, manyuruah denai mancari karajo. Tapi alun taniaik di dalam ati, bia disabuik parewa di dalam ati. Mandanga kaba angin. Apo kato dari kami? Indun mamak maisok sabu nan jo ganjo. Maisok ganjo nan jo sabu, itu nan katuju nan mandeh. Oi mandeh, mintak pitih mandeh agak sadini, untuak pambali sabu nan jo ganjo. Dapek kato den. Baliak baa ka mandeh. Itu nan anak mintak, mandeh nan indak ka mambarikan. Jikok itu nan kito lakukan di dunia nan ko, badoso kito kabake Allah di akiraik. Eh, mandeh! Banyak bana nyak mandeh! Asak kato urang, asuah kato mandeh. Bajak kato urang, bakuah kato mandeh. Lain nan denai pintak, lain pulo nan mandeh barikan. Antah ko iko katuju. Bawa kamari. Jan, itu paninggalan ayah, Mak. Tingga mandeh di siko. Aden ka pai. Kayu. Tahu ndak di ma asalnyo? Talengkuang Kayu barasal dari Kabupaten Tigo Lurah, Kecamatan Tigo Lurah, Kabupaten Solok. Penonton, tahu ndak caro mamainkannyo? Caro mamainkannyo, iyo di toko musik. Lamak kan bunyinyo? Kito sabagai generasi mudo harus melestarikan budayo kito, agar indak lakang dipaneh, indak lapuak di ujan. Penonton! Nampak si Midun ndak? Kama ko lah paja ko, bajanji pukua 10, lah pukua 6 hari, indak juo nampak paja ko. Penonton! Yolah, mancari inyo lo. Midun! Kama pulo paja ko, eh? Cari indak basobok-sobok. Eh. Sia ko? Ondeh ang kiro Midun. Manga di siko Midun, a nan isok-isok tu. Eh, ko narkoba namonyo, Yang Raja. Astagfirullahalazim, Midun. Barantilah ang lai, Midun. Lai tau ang say no to drug? Artinyo, yo. Ayo. Ah, katakan tidak pada narkoba. Lai tau dek ang? Oi, Yang Raja. Kamari lah. Kalau den maisok ko, badan den raso tabang ka langik tujuah tangah. Tabang-tabang aja ko. Oi, Yang Raja. Sadang ka mamak jo mandeh. Indak talok. Konon ko ah. Tasarah ang lah, Midun, ndak mandanga kecek den. Beko ang manyasa, manyasa, manyasa. Manyasa, manyasa, manyasa. Tingga di siko, den ka pai. Bukik Bunian mah, lai panjang tujuah, dilipek lalu, lai panjang limo, ondeh kanduang oi. Dilipek lalu, ondeh kanduang oi, lai panjang limo. Bukan tinaman mah, lai sagan tumbuah, bumi tasuko yo manarimo, ondeh kanduang oi. Bumi tasuko yo manarimo, ondeh kanduang oi. Bukik Bunian mah, lai panjang tujuah, dilipek lalu, ondeh kanduang oi, lai panjang limo. Dilipek sabagai masyarakat harus manjauhi yang namonyo narkoba dan obat-obatan terlarang lainnya, karena tidak sesuai dengan undang-undang yang berlaku dan peraturan pemerintah. Karena diatur, makanya dilarang. Karena dilarang, makanya diatur oleh pemerintah. Lai paham, penonton? Penonton? Lai nampak ajudan awak, penonton? Bajanji jam 3, jam 1 alun tibo nyo, penonton. Maaf lah, penonton. Ndak baitu lah, penonton. Wak imbau nyo dulu, penonton. Ajudan! Ajudan! Oh, ajudan! Yo, Komandan! Yo, Komandan! Woi, den Sikuang. Yo, Komandan! Siap, Komandan! Di ma tadi? Makan siang, Komandan. Makan ka makan. Aden dari malam tadi, makan pagi dah. Siap, Komandan. Samo lo. Siap, Komandan. Jam bisuak lah. Ini, Komandan. Jadi, jo. Ah, satu. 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 Mak, dia, Komandan. Ah, ulang dulu. Dua. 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 Mundur, Komandan, nama, Mak. Tu pelajaran untuak bisuak kau buliah talambek doh. Siap, Komandan. Ado laporan, Komandan. Ah, apo laporan itu? Apo laporan, Komandan, ah? Ado laporan yang mesti dilaporkan. Karena laporan ini wajib dilaporkan. Kalau tidak dilaporkan, maka tidak ada laporan. Kalau tidak ada laporan, maka Komandan yang akan dilaporkan. Apo yang dilaporkan? Yo, Komandan. Apo laporan itu? Apo, Komandan, ah? Sumidun anak Komandan Jamilah, Komandan. Oh, anak Jamilah tu? Yo, Komandan. Apo itu? Nyo lah maisuak sabu, narkoba, Komandan. Astagfirullahaladzim. Penonton! Baru sabanta ka ambo sabuik baliak, penonton. Lah ado se kajadian baliak, penonton. Ndak baitu lah, penonton. Ambo cari nyo dulu, penonton. Lah, cari baliak. Siap, gerak. Di tempat, gerak. Istirahat tempat, Komandan. Ayo, Tin. Siap, gerak. Mari kita sergap. Ya. Ah. Kawan ni, ah. Tadi lu, udah samo muko itu, kira. Lai samo, Komandan. Manga urang di situ rami-rami tu? Sia ko? Ondeh ang kiroe Midun. Manga nyo, Pak? Nyo katahuan maisuak. Pak, manga sakolah ko? Indak, Pak, mau dicuci, Pak. Nyo tanyo, nyo santai tu lah. Ondeh Midun. Itulah Midun ah, maisuak ka maisuak sakarajo ah. Tadi kecek ka, nyo maisuak ka maisuak ju, kini baa lai. Manyasa, manyasa, manyasa. Manyasa, manyasa, manyasa. Ndak mantulah di ibu tintan suri. Siapo nan maimbau-imbau? Waang kironyo Midun. Manga waang basikencak ilia mudiak, bantuak caciang kapanehan? Apo gara nan tajadi, Yuang? Si Midun, Tek, si Midun. Baa si Midun, Yuang? Di lapangan ini, Tek, ditangkok dek pulisi, dibawa ka dalam taksi. Iyo bana, Yuang. Iyo, Tek. Siko atas mati di Jamilah, Yuang. Mandeh. Mandeh. Ado apo ko, Intan Suri? Itu, Mandeh. Anak Mandeh si Midun. Inyo ditangkok dek pulisi, Mandeh. Ayo, ka dalam taksi. Midun, kenapa gue kena? Kenapa? Indak tahu nak makan narkoba, jadi kami tangkoknyo. Siapa jadi lagi? Sabar, Mandeh. Maafkan denai, Mandeh. Indak mandangan kato Mamak. Indak mandangan nasihat Mandeh. Anau singkarang kapaninggahan. Anau urang ka sawah tasi. Dari dahulu lah Mandeh katokan. Indak anak simpan dalam hati. Tapi itulah, sembilan. Iyo. Pari kuning lah. Iyo. Wahai dunsanak sadonyo, nan iko indak patuik awak diharamkan oleh agamo, dilarang. Generasi nan diharapkan untuak mambangun nagari, indak. Ambiaklah pangajaran dari situ, ambiak contoh pado surah, ambiak buah. Narkoba adalah musuh kita bersama. Jarum nan patah usah disimpan dalam padi, buangkan sajo ka pamatang. Jiko ado kato nan salah, usah disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang sanak, oi, oi. Biduak ka sumpu malah ka hulu, pandan tajamua di muaro, mudiak karana ujuang ladang. Randai sagitu malah dahulu, isuak ka kito sambuang pulo, talimpuang mairiang di balakang sanak, oi, oi. Jiko ado jarum nan patah, usah dilatak dalam padi, buangkan sajo ka pamatang. Jiko ado kato nan salah, usah disimpan dalam hati, buangkan sajo ka balakang sanak, oi, oi. Biduak ka sumpu malah dahulu, pandan tajamua di muaro, mudiak karana ujuang ladang. Randai sagitu malah dahulu, isuak ka kito sambuang pulo, talimpuang mairiang di balakang sanak, oi, oi.